Aleykum salam. No alaa ton? Alhamdulillah. Ɗon e jam? Eyi. Kono maa kete ɗon? Ibrahima Diallo. Inchallah. Ndaña. Ibrahima Diallo Ndaña. Ko ɗo wonɗon nii nii? Ok. Gila law hari ko ɗo wonɗon kaa on yawno ka saare? Oya, hari mi jindoyi seeɗa ka saare. Kono premier sortie an on wonno en 1997. Tigi yawno woni Conakry, wano 3 ans. Arti. En 99, fin 99, yaari Kindiya. Wonno ton haa 2002, si iwi ton nden, en même temps arti kadi. Après iwoy ɗo nden, en 2000, fin 2002, yaari Sigiri kadi. Ton nde o tigi yawno, neeɓoy Sigiri, haa 2010. Iwi ton nden arti. Yaari Maamu moƴƴina e atelier Kamakudu Maamu. Golli ɗon seeɗa. Yehi Zérékoré, feƴƴi Côte d'Ivoire. Kindoy haa ko non nde tawde hara on tigi ko dankanoo ɗum ko wonnoo paykun. Woni haa tawi hannde mawɓe ɓen kadi ko haanuɓe dankeede. Tawi o tigi yilti ton, wontira gaaɗe. Quand même, fewndo mi yilti ton o, hara on tigi no huli. Sinnaama Fuuta hara o tigi no huli, no maapi quoi. Kono, alhamdulillahi, ɓaawo o tigi arti, tawi jaka hinaa no miijornoo non woniri. Ok, acce hakke mi yiltintinama ɓaawo seeɗa. E o parcours ko janti ɗon ɗo fof muɗum, hari hiɗon jombi ka d'abord taw ni ni ko on célibataire ɓe ka hiɗon jombi? Min ko mi jombuno. Ok, ɗo mari ɓiɓɓe? Mi mari ɓiɓɓe njo. Machallah. Donc, o parcours ko sifi ɗon ɗo fof, hari on jombi ka koko jotti ɗon nga jombuɗon? Non. Mi jombuno ko mi woni Sigiri, le 22 août 2008. Mi jombi, hara on tuma lan golla ka usine minière ɗon ɗen, ɓe na ɗon ɗen SAG. Bon, mi woni ɗon ɗen. Mi wondi, ko Sigiri non kanko mi wondi e ɗo. Kañum sonna moɗon. Ii. Kono ni mi paykoyankoy, dikkuran on no wadde sixième hikka. E hikkiɗo ɗon on, no hunjaade Qur'an Mauritanie. Inchallah. Donc, haray, dans toutes les façons, on tigi arti. Kono vraiment, on tigi no inni alhamdulillahi artande nden. Jooni ɗo, si mi faami, haray on artu tun taw pour quelque temps ka on décide artugol wona takko mawɓe ɓen? Non. Ko mi artuno ɗon 2014, darnugol ɗo, mi ndaari situation mawɓe, mi tawi ko be min tigi mi arta. Si tawi jooni goɗɗo no e nder suudu, ko gooto, hay si mo selli, bajjo e nder suudu, haray ɗum annaaki. Donc, neldugol ngol non kadi mawɓe no moƴƴi. Kono sa neldii mawɗo ma, tawi kanko joogata, kanko wuppata, kanko fitata, haray no heddi ka waɗanaali mo. Donc, wano no mi woniri ɗo ni jooni, haray ko waɗani biran ko ƴettugol ko ɓe naforta kon, ɓe naforta. Ko heddii kon ko ɓe faalaa o ɓe jinnata. Kadi hay si ɓe faalaa jooni seenaade, faatunde, ma jamaaji, ma ɗuma, ko min tigi ƴettata moto an on, mi yaha mi ɗowta ɓe. Si ɓe fokkiti kadi, mi ƴetta ɓe, mi arta. Nattanga on min ɗon, mi ndaarta ko tamat ɗon kamɓe. Alhamdulillah. Nder nde ɓe faalaa o, ɓen na mi fokkiti. Nder nde ɓe ka ɓe yahata o, ɓen na mi yaha e nokkel gaari. Alhamdulillah. Non nden, on tigi woniri ɗon ne. Ama mi lanndo on ɗo kadi, wano no artirɗon ɗo ni, jottiɗon ga, ni ni ko honɗun e golle jokkuɗon ko tawata vraiment on waaway wurnude hoore mon e ɓeynguure nden tawti kadi mawɓe? Way, gas, e golle kadi ko tigi fayda propose no kon golle o, parce que ɗum no hari no wela lan. Ko ne'ugol. Ok. Hari miɗo ne'a ɗo dammi, kono noone no mi eɓɓirnoo non, e ɓe mi eɓɓidunoo ɓe yaaraali non. Kono haray golleeji ɗin fof, ko Alla waawata fewnande goɗɗo ko faalaa golde kon. Ni ni o tigi remay woni, naa non wano ko wowtunoo kon Fuuta aranno sankugol, ɗuma ɗum ɗon fof mi alaa, mi remataa, mi soppataa soppuru bayde. Nde tawde non wayaaji waɗanooma. Jooni a sa faalaa howa, sa faalaa ka alaa howde. On tigi tutay ga pomme de terre seeɗa, e carotte, e wano ñamako e tomate. Jooni ko ɗum ɗo tigi yeeyata, gollata yeeya, ƴetta ɗum ɗon nden sooda ko ñaamata kon, jooɗo. Hara vraiment sonja tiiɗiraali wano o tigi miijorno non. Hara o tigi non, alhamdulillahi. Machallah. Donc, ko honɗun e, disons, ko honɗun e nafoore yi'uɗon ko tawata kon on acci yaltugol yaha ka saare, wano ɗimmo e mon buy yaari, onon le kadi kon jeune. Ɗon waawi onon kadi yaltugol aventure, kono on inni yon artu vraiment. Ka artuɗon ɗo e ka wonnoɗon ton, ni ni ɓuttu ɓernde on, ko honno waɗirani on? Way, pour moi, min nay ko ɗo ɓernande en ɓuri ɓuttude. Heɓugol ngol jawdi, wona hari miɗo heɓude ɓuri ka mi wonnoo ɗon. Kono deeƴere wonki an kin, ɗum ɗon ko ka mi arti ɗo mi heɓi. Tawata on tigi waaloto, ɗaanota mara souci wi ɗumanni fii honno. On tigi miijotono fii mawɓe ɓen. Hay ko miijotonoo kon si arta e wallito mawɓe ɓen, tawi no wondannoo tigi e souci, parce que no jiɓinoo, est-ce que si mi hewtii ɗo, ko honno mi woniroyta? On souci ɗon ka tawi no ɓuri hay souci ko minata ko mi ara mi wallito mawɓe ɓen. Mais dans toutes les façons, mi ndaaroy mi tawi no mi artiri ɗo ni jooni. Responsabilité ji buy hannde ɗi aaden kontaynoo hinaa hay huunde, tawi jaka yahugol ngol haa feƴƴintina majje ko woni gaa kon few, no yiltira goɗɗo kadi ɓaawo. Piiji buy no feƴƴude ka men ɗo, gaseteeɗi golleede. Naadana tigi rentabilité ɓuri won tigi jooɗi ton. Parce que hannde woni wano ka saare. A yi'ay moko ba, ko duuɓi 30, 40, 60. No toro, hara mo marle ɓeynguure. Woɓɓe hara no loosi ma, hay coggu luwaasi alaa. Ka taga no loosi. Cela veut dire yalta hara ndimu maa ngun timmaali. Parce que hara ɗa mari souci. Hiɗa jiɓi ko honno seedirta e ɗimmoojo maa. Pour moi, ka mi wonɗo ni, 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 mi weelaaka. Mi ɓornotaako mi ɓura fow. Ko mi heɓay conci ɗi mi wattotoo ni. Mi ñawlotaako. Mi maraa souci wi ko honno janngo mi wonirta. Ɗum ɗon fof Allah no waɗi, Allah no ittani o tigi par rapport e ka wonnoo ɗon ka saare. Alhamdulillahi, Monsieur Ibrahima. Wallahi, maako mo on ɗo no, vraiment ko machallah. E haray non, est-ce que wano artirɗon ɗo ni, no woodi wonɓe naftorde, disons, cembe mon ɗen ka nder hoɗo ga ka, haray ko mawɓe ɓattiiɓe on ɓen tun woni, disons, woni naftorde cembe mon ɗen? Oui, ɗon kadi, quand même, on tigi darotaako inna wa muɗum alaa. Kono on tigi no wi'ay, ko arti ɗo kon no wondan lay nafa, no wondani e yimɓe holo ngon ɗo nafa. Fii honɗum? Si a hollaama ko waawata, haray ko si a salike. Kono si naa haray gollal ngol maa ngol no wondan ma e neweende diini mo waawata on. Mi ƴetta exemple, wano yimɓe ɓen ɗo, hay si ɗa faala hari, si a nelday ɗo goɗɗo ko lettre. Hannde ari haa ɓe inni transfert Western Union, wano Orange Money, consort na. Jooni ari ɗo haa hannde wano ɓe waɗay ɗo transfert international, transfert national, fof haɗa ara haa ka téléphone maaɗa. Donc mawɓe non immotonooɓe ɗo yoɓa paasi. Iwgol ɗo yaha wano Poore Daaka ka sous-préfecture. Sous-préfecture Poore Daaka mo jeyaaɗo e nder préfecture Mamou on. Haray ko a yoɓo ɗo, ko a yoɓa ɗo, a yoɓay 20 000 francs. Paasi. Si tawi a heɓi sabu, si naa ɗum, a yoɓay 20 000 francs aranooma on, si tawi ko kanko arante natta, a yoɓay kadi 20 000 arta. Donc ɗum ɗon fof hannde, mawɓe hoɗo ngon ɗo kala hatonjinaaɗo e neldeede mbuuɗi, waaway hendanaade mo, adda ɗi haa hewta. Hara taxe wo iwaali e majji, si naa taxe ko ɗi ittiraa kon, kanji ɗi yaltiri ka nder ɗum. Donc ɗum ɗon tino hannde alaa ko nelda mawɓe ɓen, okkora ɓe jooni, naa neldugol. Parce que kam wonno toon kadi ko maafotonɗaa sa arti, ko honɗum neldataa ɓee ɗo? Ko honɗum neldataa ɓee ɗo? Parce que sa yalti haray fof no suti ma. Voilà. Jooni noon hannde ko waɗi ko wiyata ko wallitaade yimɓe. Kono wiyo kaari ari o okkora Allah, alaa. Ko menen wondi ɗo de. Donc ɗum ɗon on tigi no inna alhamdulillahi ko tawata kon hannde mawɓe hoɗo ngon ɗo fow ma porta ko ɗin ɗon golleeji. Ko watti ɗon kadi wano golleeji ko wiyetee ko yuɓɓindirgol koɗooli ɗi nga. On tigi no jokki no district on, secteur on ɗo, sous-préfecture on. Haray no yuɓɓondirta noon nde o tigi no jokki wano ni, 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 kadi o tigi arti o no tawa e AGDR on. Poore Daaka. Mojobere ressortissant. Kala ka ressortissant jo woni e nder leydi, e leyɗe aduna on, jeyaaɗo e nder Poore Daaka. Eɗen tawa e nder mojobere nder ton ɗen, ɓay ɓe adday piiji, ɓe nelday yimɓe ɓen, ɓe gollay gaa ɗen, sago maɓɓe hara antenne fii mun no woodi. No woodi dariiɓe kippuɓe ga. No woodi ɗo hara si gollaama, ɓe waaway anndude ko honno golliraa. Donc, haray meɗen e nder nden mojobere ɗon nde, on tigi bere muɗum on no wakkilaade wondude e sukaaɓe ɓe o tigi tawi gaa ɓen. Kono wano ka hoɗo amen daña ɗo, si mi ndaari hannde ni, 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 suka mo moyende duuɓi 50, fof ko min tun. Heddiiɓe ɓen fof ko feƴƴuɓe duuɓi 50 haa yeeso. Donc, wano ɗo, an kabi arɗa ɗo a yii, des fois waɗa e déplacement ko ɓuri nayi, jowi, hara hay déplacement gooto e nder ɗin joyiji e nder ñallal ngal na personnellement déplacement an. Donc, jooni, yo acca hakke, monsieur Ibrahima. Jooni haray ko honno marɗon ko wasiyoɗon sukaaɓe ɗin mooɗon yaltuɓe ɓen? Bon, haray ɗum ɗon ko yani iwruɓe e nder Fuuta Jaloo. Sukaaɓe ɓen, ina wi'ugol ka amen ɗo tun. Ko goɗɗo dankorta, dankorte ko woni paykun, ko fii yo danko mawɗo makko on, ko mawɗo makko woni ɗon mawɗo. Donc, si tawi non woni an, ko dankortoɗaa mawɗo ma o, ko neldugol mo, si la faala addana mo bato on jippina. Kono ɓay tun haray ko kanko rondotoo naada, ko kanko defata, ko kanko wuppata. Haray yaa anndu no heddii ka waɗanaali mo ko ɓuri sattude kon. Ko ɓuri heewde kon ɗo e mawɗo, ka o yanngodi e defugol haa o gaynoo, tawa o waataande ñaamude. Hannde non ka meɗen ɗo, hay noddugol paykun, goɗɗo wi'a aru ñaamen alaa. Hari paykun ɗo may wano heege. Hannde heege alaa. Piiji ɗin fof hannde no woodi, no woodani mo kala. Donc, haray ko woni wallugol ngol mawɗo on, kadi ƴettugol mawɗo mum ɗo. Ka o woni duuɓi 50, duuɓi 60. Ƴetta o naada mo e cour. No a ƴetta ɗo naada e kaso. O yahataa ka o faala. Ɓe wi'ata ɓen fof gooto mo anndi alaa. Donc, si tawi le haray en ɗo, ko waɗantaa mo kon, himo mari ko walla mo o ñaama, haray himo woni libre en. Ɗiɗi on, ko addantaa mo ɗo kon, haray no weeɓani mo ittugol ɗum ɗon nden sadaka kan kadi o okkora woɓɓe. Ɓe o ɓuri nder ton piiji buy. Diini si a ƴettii mo ɗo a yahi a joɗɗiniroyi mo ka saare. Wa naadaaɗo labtaani. Haray min ko mi hollata sukaaɓe ɓen. Tanki mawɗo ma on no wooda. Aru wona takko makko, ma immina ko wona takko makko o moyen. Hara kadi ko mo annduɗaa, si ko sonnaajo ma, ko gasoowo dankaade mawɓe ma ɓen. Hara na aroowo daro, watta ɓe siina, hara fof mum problème on ko an kadi artanta. Haray ɗum ɗon ɗen. Si Allah waɗi ɓiɓɓe ɓen no ɗuuɗi, na a bajjo. Ɓe waɗa tour tour, ɓe ara ɓe danko mawɓe ɓen. Kono pour moi, ƴettugol ngol mawɗo mum, naɓa ka saare. Haray min, miɗo wi'i ella njanono e muuɗum. Eyi. Haray Allah on faami luttuɓe ɓen. Haray on weltanaama, on jarnaama. Albarka mooɗon fota interview. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah.